Bip leto. Wart mal. Das wollt ich mache. Und zwar mach ich jetzt das da, oder? Irgendwo muss ich mache. Damit ich die anderen Fähigkeiten freischalt. Ja, Kumpel, tut dich nicht stören. Die sind auch schon tot, oder wie? Oh. Ich meine, ich wollte mal Starthilfe geben. So, dann sind wir wieder da unten. Pass auf. Der da drin wollt. Was wollt denn der? Ach so, wo er mit der Tasche. You just saved a lot of lives, mate. You may have even saved Anne's. Thank you. Eine Tasche voller Leben. Eine Sichel. Stufe 8. Pass auf, bissel Energie brauch ich. Wer wollt noch was? Alle zufrieden? Schon, oder? Ich mein, schau's doch an. Alle wunschlos glücklich. Can't hurt to look. Nice. Maybe we can finally get this fucker to work. Thanks. Dieses Wichsding. Was sagt er? Der hat den hier. Sieh mal. Moment. Der ist gleich da erinnert. Don't know what we would have done without you, mate. Got a moment to talk? So, die Zeit hat ma totgeschlagen. Dann kriegen wir ein bissel Cash. Und eine neue Aufgabe. I got the radio going, but I'm not hearing anything. Either this guy is farther away than I thought, or the monsoon's messing with the transmission. This may take a while, but don't worry. I have something for you to do in the meantime. We're running very low on food and water. Think you can find some? Jetzt möcht ich Brotzeit haben, so mal. Yes. Okay then, don't bother with the hotel. With the power out, it's way too dangerous in there. Check the bars by the swimming pools. Bring everything you can find. Anything at all. Okay? In the meantime, I'll keep trying to reach this guy. Drei Essenskonserven. Scheiße, hab ich nix. Mrs. Lindner, wo ist die? Oh Gott. Die war da drum beim Turm. Aber da kann die, wart einmal. Da reicht mir bei Schnellreise. Dann sind wir gleich um. Wobei, das war doch da drin. Schön, na, passt was. You find anything? War de Wegpunkt. Verbände. Also, braucht er für Sie. That is exactly what I needed. Thank you. You just saved this girl's life. Ne Deo-Bombe. Geil. So, jetzt kann ich mir eine Deo-Bombe basteln. Schwerer Morgenstern. Hammer nix. Ach so, grad emol gegange. Na gut. Pass auf, das hammer repariert. Den bauen mer e bissel aus, gell? Passt schon. Aber dann. It's a jumbo jet, not a needle in a haystack. So, jetzt mal Schimmer. Zu viel Zucker. Ach so. Und mein Schatz. Silberbungalow. Essenskonserven. Wobei. Ich saus emol da hinten. Da den Teddybär. Ich glaub, auf dem Weg da hin find ich einiges. Where the hell did I put that? Wenn mer Glück haben. Ja, da, Vollgas. Zum Bungalow 6 oder so. Oh. Fucking do it again. Na los, ne Tunnelparty mit dir. Ja, ich sag mal. Mehr geht da nimmer. Was sagt er dann? Und da krieg ich jetzt einen Stock. Toll. Der Stock für den Arsch. Brauch ich gar nicht. Der Mister Teddybär. Der wohnt da irgendwo. Zwoa von dene Sorten. Gfallt mir aber gar nix. Aha, verstehe. Da wird allerhand geboten. Von dem Gesindel. Okay, drauf sei. Dieser depperte Bungalow, wo soll der sei? Da drum. Tanz mit mir. Todestanz. Okay. I just opened a can of whoop ass. Ein kraftloses Messer. Stufe 14, aha. Blood. Blood everywhere. Sin mer tot? Schon, oder? You're fucking dead! Soaking into everything. Ja, da, oder wie? Lucy. Sie schaukelt da rum. Ein Teddybär nemm ich mit. So much blood. Ja, gut. Hammer schon. Das kraftlose Messer. Könne mer vielleicht noch brauchen. Der Omar Torres. Der da nebenan. Da schau ich mal schnell vorbei. Wenn mer schon mal da sin. Aha, ja, da hinten, ha? Ein Badetourist. So, Mister Omar, sin mer daheim? Come here for a second. Moment, Mann, komm gleich. Möcht jetzt schauen, was er so hat. Maybe there's something I can use. Okay, listen, there's this tall hombre that owes me some money. Mucho dinero. But he came down with whatever this infection is, and paying me what he owes me ain't exactly his first priority. I'm thinking his money's inside his bungalow. But I need the key to get in there. It's not like the poor hijo de puta needs it anymore. Hey, listen, if you get me the key, we'll split the cash. Deal? Besorge den Schlüssel. I'll give her a shot. Good, good. Listen, he's hard to miss, very tall. And I'm pretty sure I saw him at the bar. Get back here as soon as you have the key, all right? Okay, muchacho. So, wie schaut's da aus? Hammer da irgendwelche Essenskonserven? Mann, schaut nix aus. Feinde töten, da rum. So, er ist hingefallen. Der Depp. Über seine fauligen Hacken gestolpert. So, was gibt's da rum zum Schlachten? Bumm, der Metzger ist da. Moment, Babe, ich bin nicht bereit. Kann ich treten? Wie Weltmeister. So, ja, Blut is voll. Sauber. Wer ist das, Stanley? Du, wie schaut denn aus? Bright. Where the hell am I? Oh, yeah, it's coming back to me now. I was chased in here by a mob of bloody maniacs. I was able to lock 'em out, but I had to kill the bloody bartender. The crazy git was trying to bite me. Didn't have nothing to eat, but I had a hell of a lot to drink. But now I'm all out and hungover as hell and need a bit of the hair of the dog that bit me, huh? Think you can find me some more booze? I'll make it worth your while. Jetzt möcht ich en Schnaps haben. I can't really turn you down now, can I? I'll wait here if you don't mind. I'm not really up to moving around. Oh, I just need a drink to get myself even. Find me a bottle or two and I'll pay you. Er möcht noch mehr haben.